Portão das músicas. Sabeliana. Hey, bombela bufesta rongo. Aitsibhili nkoshini. Kwambeni kwana nokhala kukona. Sabeliana mwanangu ingeze utsimbidi rongo. Nileo lyakanda ni masheshwe yakuku na makota nikuthavisa. Sabeliana mwanangu ingeze utsimbidi rongo. Nileo lyavuka nitingonyamo takuku na makota nikudwa nato. Sabeliana mwanangu chikolane utsudikane lambe. Nileo lyakondela ungwavane chikolane mawe. Sabeliana mwanangu ngukugonda ugondelekane lambe kinga ya wanodea gondela ungwavane ani chikolane. Sabeliana mwanangu ngukugonda ugondile kinga ya wanodea gondela ungwavane ani chikolane. Sakwa kwawe chikwembuka nichikakuninga nikani kudziva kulera nikupala utsipela useka timbongola. Sakwa kwawe chikwembuka nichikakuninga utsipela useka sisiwana endene useka nitimbongola. Mais uma vez. Mais uma vez, galera. Para itisinya hot hawa kanatela kukhani television chani nati kwamuka makenuna nditeto. Sabeliana mwanangu ingese utsimbidi rongo ani namba kwita nkufaya mwaya wa mashaka ya minangu ngawe. Sabeliana mwanangu nakuona tiwota konati ulava nichifaya mwaya nili watendi yangongo ngawe. Sabeliana mwananga ninunga ninofaisa mwaya nikane wa mashaka ya minangu timakenita kungwavaniwe lokuloko vantu tinikwanunga tikanyite tosele nikanoto kusumba Mozambique uleka kutaishupa muwejune yengiseta timakatako nilophefumula ungavekeni kutha uchitiyengisa ngotiwonga tihala kamina chibamu chamakuluna fana makukweche hey Mr. Elton nekugedi bheva chikhona hey ingeula kutsibhila rongo ekisha utsibhile rongo hayi setana niwide niuyakambi njitakugela Sabeliana njekhani hey kula kutsibhila bhea leyakucha manti ngonyamo lutichi kwanzalo chakwakho chati kabheka utiwondoko hey tomangu hasa tomangu phanda para kula chakudya awuchatsibhilo chati kabheka khona hayi udikhokha awenze Mr. Elton chenchane khanduwa mwana uchitela kuti dziva tombwa mwana nguchani ngono chitati duku natati mana tilongati hotisa tokongu chichanjani uyahigela kukho hinati chitateka sikwenta khawu para kuichashava chani udopwa tokhona hapata wasikatorosi zichibhela kuchimako shava avanti awa awuchila kutula bhada weta kakutula kona tse nkoshini vanata va vana va chita shava aleya kuta mujuni uchashupha vavana wayi ungambakhala Mozambique ukati uyanigela kuti mhaka ta maphoyisa nze awu ni maphoyisa ntini kwakho ati ukhayena kama ni maphoyisa ntini kathu ati ukhaye ngavelekwa ni maphoyisa sakwani wanu ntini kwani mungavelekwa ni maphoyisa utsibhela kuchivuketela vathu ngona uthemba kukho ni maphoyisa ati ntini vava tiyisiku maphoyisa mashi nunga nutsibhela nchigwirela vathu ngukhani ha ati ntini kuni maphoyisa nixipinde awu ni vanta kugela kukhani komuti ukhokhawu ni mashaka ya mina khawe vakuninga kuphawa yaku vachiwa chikhona hayi engetela kuchi ni gweja akunga ni gweja unatimana nikuyakamita khani atilunga babwata tiluchinigeletela uchichanjana ani nunga noguma ndifaisili moya wandiyangu mhaka yako awa khunga wachilo parani nekhana kukonta uyanigela kuti mhaka togonda ukhunzeni mbongola ichanjana inchana ungayela chona purikene awu kone ukukoneyo udziwa kungwavata mujoni wayi utsikhale ukati ulikuwawansikati ugama uchitayidukisela kuti matonekha tipwati akuwani kugela bhene khandisibhila ntini navechamane nakona khe purike ngumujoni muwakho namba gwenda joni tini kamina nakugelewo. Portão das músicas. Mais uma vez. Kuchini pwanchiseni chingachila kuve chidzukuta nyana ani rudi khokhawe uni vathu va uno varuma para vachatsumeta ngoma nikukwambela bhenga kukhani hey tsolo cha varuma vachitsumeta mashi vachotsumeta mali kudado natamubogola takunekha munembe kuita mudimani chilo akamina mutsibhidi mali nichipwa muchikhani kunisibamu cha makuluna eki wawafana umagugu uyakhuchishani chani Elton
phethe sinza koka eko atizama kusinya kuriketu shaitolovela nikuvere dibenda kuchina tsumeta hayi ngoma ya visi ngata kundula kukuembeleta sabelana mwanangu watitunda kuvuketela vanhu ngukuthemba endini kwanota kuhawuni maphoyisa sabelana mwanangu watitunda kudzibilo chivuka vanhu ukuthemba kundini kwano idichongawuni maphoyisa ichingachiza manyana kudzukuta purike ati vudzukuta vhela maisha wechakhani ewena mambewu bembe unikwanda kukusukela ndivele kwedu nogonda kusiya wansikati ngawo kunga wansikati parani kana kubalane ne kurolichile nesentafo ndichikugela kukhani amujoni kukona muwakugwira ngukuva joni kuva joni nkuwamba ehayi kona mudebeni daliveshu dikuchowamba ngujubheka hambile kuva jubheka khani ngita ndikuhoba akuwajikukautisela ben ukhani mama utsebhile rongo kudada khani khale kuruketela vathu vo tala nkoxeni kumhaka ya kona ani nkoxeni nxati ngoma ta bom para chisungu xo xi ni tsakela a ti ta kwawo tutsibila a ku nga chila ndeya yangu era para u xi ta yi gonisa wona ungwava ni u mahedelaku mujoni mo nanya u ngetisile ku mpwata purikeni kamini xitiwando khani a chiwa hi nginthu odwela para ku hoxota kutithwa u tshivako a tsibilo xihembetela ndzeloni embeleti ni ku khani heyi kula ku gela ilwanga mandarede audi dokheni xi nga xona ndze nkoxeni vana cicanicani nkoxeni ani ndze naye manavo khandiyawo khalela ukukowe uni maxaka mule nkoxeni khana nkama ni vakoma vako ni maphoyisa ako tsula nawo ni uxava timbora khana nkama na soto ni muveredi motshe akuwo xi nga tshuko xi kambe heyi so ni nyakatela hahana hambi xo tsumeta ti-0 ni na wisa u nga thayi tijowa kumbe nkama muni unonga gweja ngona senga na tininga nkama wa kuve xitshumeta na nani u nga chavi teka mali yako na nawu xitsulu xa chaya puri kuwa sidiva me xitudumangi kumbe musambiki kumbe nkwana mujoni hambi xo ni kombela na ku ninga manumero wa produtori u na tsulu xa chaya puri ku dikhuwa tigela kha u na tshumeta khani mambo chao